Ya, kali ini kita mau mengganti atau upgrade RAM di laptop ini, Acer, yang dimana dulu pernah kita upgrade. Di dalam laptop ini ada RAM yang terinstall 32 GB sama 8 GB. Coba kita lihat sekarang berapa kapasitas RAM-nya untuk saat ini. Belum kita upgrade lagi. Ya, ini dia. RAM-nya terinstall di sini 40 GB. Ya, langsung kita upgrade. Kita buka casingnya, kita sudah buka. Kita tinggal matikan saja. Kita matikan dulu laptopnya. Ya, ini RAM-nya yang terinstall. Yang ini 32 GB dan yang satunya ini 4 GB. Kita buka yang 8 GB. Ini yang 8 GB. Totalnya 40 GB. Ini yang 4 GB. Kita mau ganti ini yang 8 GB mau ganti dengan 32 GB. Ini kita langsung buka. Ya, ini kita singkirkan dulu yang 8 GB dan ini yang kita pasang 32 GB. Kita langsung pasang sampai ada bunyi klik. Kita paskan di slotnya, lalu kita tekan ke bawah. Oke, sudah, itu saja. Langsung kita hidupkan. Ya, langsung kita hidupkan tombol power. Oke, coba kita lihat berapa untuk RAM kita kali ini setelah di-upgrade. Kita cek properti PC kita. Ya, setelah kita upgrade, RAM kita bertambah menjadi ini. RAM terinstall 64 GB, 62,1 GB dapat digunakan. Ini yang digunakan. Oke, sekian dulu.